Aduh, kembali pulang kita nah. Dalam acara Balipotan, Balai Podcast Pertanian yang diselenggarakan oleh BPTP Kalimantan Selatan di Banjarbaru. Kali ini kita akan mengundang salah satu peneliti madya yang ada di BPTP Kalsel, yakni Ibu Insinyur Rina Dirgahayuningsih, M.Si. Kepada Ibu, kami mengundang nah, Bu, pian ke sini, kawalah duduk. Kawa banar duduk nah. Nah, ayo itu. Kita bapanderan serumat. Oke. Nah. Nah, kada gila, kada kelihatan bungasnya. Pacul dulu ke masker nah. Ayo, enggak itu. Pian apa di sini? Belum. Belum kah? Belum, ini dulu. Ini dulu. Apa kita nih? Lakas ya, Kak. Kita anu, pemirsa ai nah, handak membahas pulang ini, kan kemarin itu kita tentang padi unggul. Nah, kemudian hari ini kita membahas tentang salah satu varietas padi unggul yang namanya itu adalah Baroma. Nah, ini Baroma ini apakah itu singkatan atau apa, kita kada tahu. Datang duduk pulang. Pulang saikung nih. Ayo duduk, Kak. Masuk TV, Pak ai. Iya. Pabila lagi ulun. Dadah lo nah, dadah. Kawai-kawai. Kada bungas. Iya. Nah, ya nih duduk pulang sidin nang semalam jadi narasumber. Handak pulang babuat. Jadi kita entah ini dua narasumber kah atau dua host nih kada tahu jua lah. Kita lanjutakan aja pulang nah. Nih kita persilakan Ibu Rina sebagai narasumber untuk mungkin sekedar pengenalan dulu, pengenalan tentang varietas Baroma tadi, Bu. Ya. Bang Roma kah Baroma? Pada dengaran habar ti Baroma, Bang. Baroma, Baroma ti itu induknya tuh hasil perkawinan dari basmati dengan galur nang lain. Basmati. Basmati. Basmati apa? Basmati itu baras, basmati itu baras yang biasa dipakai kasan maulah nasi samin. Oh. Nah, mun pian ketuju nasi samin. Baras Arab apa jar urang tuh, baras apa? Iya. Mbah anu urang menyambatnya baras Arab, mbah anu urang menyambatnya baras India. Oh, rancak dimakan urang. Iya, nyaman banar. Amun sudah jadi nasi samin, dasar nyaman banar. Iya, mun jadi nah, mun barasnya, nah, mun barasnya ayam aja nang mematuk. Iya, iya. Tahu sih. Sebelah tuh pang matuk. Kira matuknya kelaparan. Nah, jadi dilepas tuh berdasarkan SK Menterinya tahun 2019. Baunya harum. Nah, oh, ciri khasnya tuh. Ya, harum. Ciri khasnya utama tuh baunya harum. Oh. Inya bebau, tapi baunya tuh bisa harum, bisa kada lo. Nah, nang ini baunya harum. Nah, sadang ini lu, umba jadi tatakunan nah jadinya nah. Jabian ada nang harum, ada nang kada. Nah, kenapa tuh, Bu, pengaruh napa jadi sampai kayak itu nah? Ada nang harum, ada nang kada. Nah, jadi bahari itu urang amun handak maharumi nasi nyaman banar. Pakai Mah pandan. Ditanggar, buati pandan harum. Nah, harum. Harum pandan. Nah, harum pandan. Pandan. Oke. Amun nang ini Baroma kita kada usah bepandan. Sudah harum pandan. Oh. Mulai daunnya sudah bebau. Oh. Artinya mulai di pahumaan nang umur berapa bulan itu sudah bebau. Iya. Oh. Umur sabulan sudah bebau banar. Nah, ya kalau nang kada bebau pang nang kayapa? Tadi japian bebau, ada nang kada bebau, nang kada bebau nang kayapa? Beras lokal tidak bebau. Oh, jadi beras Baroma ini memiliki bau harum. Iya. Nah, sedangkan beras biasa kada bebau harum. Oh, nggih, lokal kita umumnya kada bebau harum. Nggih, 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 nggih. Nah, nang itu. Itu nang yang kelihatan jelas tuh bau harumnya. Nah, yang kemudian amun sudah panen, ya lah, kita giling jadi baras, mirip banar lawan lokal. Mirip lawan lokal itu. Kayak apa tuh? Mirip napanya, Bu? Bentuknya kah? Bentuknya. Oh, bentuknya. Bentuknya dulu. Nggih, nggih, nggih. Orang bahanu handak menukar baras tuh melihati bentuknya. Amun pina bulat nang kayak beras Jepang, ke pinggir aja lalu. Oh. Orang kada memilih lo. Di sini lah, di sini, di Kalsel, di Banjar. Tapi amunnya di Jepang ya jelas saya milih beras inya lo lah. Iya, di Jepang beras Jepang. Beras Jepang, beras kita kada payu. Nah, Banjar beras Banjar. Nggih. Nah. Kok tapi kayak ini, Bu, mun sama lawan beras lokal, apa haratnya jadinya? Haratnya ti umurnya pendek. Oh, jadi umur tanaman ini pendek. Iya. Oh. Unggul tadi kalau Unggul ti. Amun lokal kan 6, 7, 8 bulan. Nggih, nggih, nggih. Amun yang ini 4 bulan panen. Nggih. 113 hari. Oh, 113 nggih. Hari lah, 113 berapa? 4 bulanan lah. 4 bulanan. 4 bulanan 4 lah. Bulanan. Nah, itu bentuknya kayak beras lokal, langsing, kurus. Nang kayak pian-pian jua kalau lawan nang langsing, lawan nang kurus lah. Enggak, ulun tuh membayangkan kayak ini. Nah, ulun sanggah dulu pian lah. Iya. Ulun tuh membayangkan, Bu ai, kayak ini. Mun beras lokal tuh lah, kurus panjang. Mun beras basmati kurus panjang jua. Kadada haratnya ai, Bu ai. Haratnya di harum ti pang. Ah, Harum. Kada, ulun ni kayak ini. Ulun ni kan suah jua nang makan jar pian apa tadi? Nasi biryani kah jar urang. Nasi mandi, nasi mandi, nasi mandi, mandi napa ulun kada tahu. Iya. Mandi kembang. Jadi, Bu ai, pas ulun lihati tu, panjangnya tuh lebih panjang daripada lokal pinanya, nah kayak itulah jua baroma tuh. Nah, basmati itu panjangnya bisa dua kali lipat pada panjang beras. Nah. Jadi panjang berasnya misalnya 1 senti. Atau 0,75 senti misalnya. Nggih. Panjangnya. Iya. Amun kita masak, itu jadinya 1,5 senti. Oh. Itu khasnya basmati. Oh, bepanjang, Bu lah. Panjang. Bepanjang dan beganal lah, Bu. Oh ya. Pas dimasaki. Oh, iya. Iya. Pas dimasaki aja. Kada, ulun kada paham. Bepanjang dan beganal lah jar ulun kayak itu nah. Pian jelas-jelas, ulun kada tapi jelas ngalih ulun. Jelasnya cuma dimasak. Oh iya, dimasaki dulu. Masak bepanjang. Oh, oke. Nah, Berarti amun lebih inilah. Iya, amun baroma tidak sampai dua kali lipatnya, tapi lebih panjang mun Lebih dimasak. Panjang. Iya, iya. Nah, Bu, ulun sedikit, Bu ai, lagi. Jangan jar pian umur pendek tuh nah, Bu. Umur pendek nih kan bagus banar, Bu. Petani-petani kita ketuju banar, apalagi nang handak ketuju betanam kawa dua kali. Nang 113 hari itu nah, Bu. Iya. Itu mulai apabila, Bu, dihitungnya, Bu? Mulai kita menyemai. Mulai menyemai, Bu lah. Lain mulai betanam, lain. Lain mulai betanam, artinya mulai menyemai sampai panen. Iya. Itu cuma 113 hari. Iya, rata-rata. Udah saparak mana, Bu lah? Menyemai mahambur kalau lah. Ih. Iya, mulai menghambur. Oh. Nah, itu nah keunggulannya nang lain, amun varietas unggul lain, rasa berasnya apa? Pulen. Amun Ya, kita pulen. Menyambat tuh likat. Likat, likat. Likat. Nah. Kalau nang ini pang, Bu? Baroma. Nang ini pera. Pera, pera. Oh, jadi bilanya dimasaki itu kada model lengket-lengket tuh, Bu lah. Iya. Karau. Agak karau. Karau. Iya. Amun kita Kayak orangnya tuh karau tuh. Nah. Ah, umai. Iya. Bungas bae. Oh, bungas. Sudah Ya. Bepupuk kah pian? Ai, balum. Ah, gincu ada. Balum. Ya. Balum, balum. Jalan bini gincu. Ah, iya. Makanya para anu kalau lawas banar habis, Bu ai. Ah, aku, Bu, nang jar pian tadi lah. Ulun tak pulang. Kalau dari segi pertanamannya tuh nah, Bu. Iya. Kalau dari segi pertanamannya mana lawan lokal. Nah, kita maksud ulun kayak gini. Bagus lah tuh tumbuhnya karena kan kadang-kadang ada nang tumbuhnya tuh model daunnya tuh nang Tinggi. Melintuk gitu nah. Melintuk. Nah, bungkol bilanya buahnya takaluar, itu burung, Bu ai, kayak model kayak diaminakan yang itu datangan. Nah, makanya jar ulun itu daunnya kayak apa? Cagat kah? Oke. Atau lintuk kah? Atau kulup kah? Atau kayak apa kah? Apa itu? Nah, kena tampaiakan lah gambarnya lah. Ah, Ya, kalau gambar kita nang tanaman di Barito Kuala. Pian betanaman kah? Betanaman. Oh, tahun semalam. Banyak lah. Lumayan. Hasilnya? 3 hektar. Hasilnya apa? Mantap. Oh, kada mantap-mantap pian ini jakatnya mana? Kayaknya dahulu itu. Ya, sini anu menjawab nah. Ayo, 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 tadi, tadi. Tadi kayak apa tadi? Kayak apa tadi? Daunnya, daunnya tadi. Untuk daunnya, nah kena ditampaiakan. Iya, Jadi, amun ini bekesah dulu. Iya. Tanamannya sebenarnya inya kasan tanaman lahan irigasi. Peruntukannya nih di tulisan Teknis lah. Ya, di SK-nya teh kasan irigasi. Tapi ternyata mbah kita tanam di pasang surut bisa jua. Oh, bisa. Kada masalah. Kada ada masalah. Bagus jua. Bagus jua. Ya, harat lah. Yang penting lahan pasang surutnya lain, lahan pasang surut bukaan. Nah, hanya dibuka lain. Oh. Nah, sudah beberapa kali kita tanami. Oh, nggih, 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 nggih. Nah. Sudah jadi sawah bujur. Jadi sawah bujur. Nah. Apa humaan tuh artinya lah? Iya. Pahumaan jadi sudah. Pahumaan nang bertahun-tahun sudah digawe. Nah. Jadi bagus hasilnya, bagus hasilnya bagus. Hasilnya. Pertumbuhan tanamannya tegak. Oh, tegak. Walau agak tegak. Agak tegak. Kalau kita menyambat tegak banar, kada. Kada, masih kalah dengan Impari 4-3-2. 4-3-2. Masih kalah. Iya. Masih kalah beulah. Tapi lumayan tegang. Main bagus kita lah. Lumayan bagus, lumayan bagus. Kemudian yang tadi pang julun kalau pas ada kan bilanya kita pohon apa, pohonan, pohon julun, tanaman banih itu kan Bu kaya ini Bu lah. Iya. Bilanya bebuah kena ada buahnya tuh nang masih di dalam, kemudian ada daunnya cagat. Nah, kaya itu jua lah. Iya. Baru mana? Iya. Karena kan itu ujah lah, ujah jua. Mengurangi. Mengurangi serangan burung karena burung jadi terlindungi, kada tapi melihat ja. Melihat benihnya itu lah. Kada tapi melihat benihnya aja. Bujur jar pian. Nah, jadi artinya poin pentingnya salah satunya Bu lah, tanaman ini daunnya Daun tegak, benderanya. Daunnya benderanya Daun tegak. Benderanya. Iya. Melindungi dari benih untuk serangan hama burung. Mengurangi, iya, mengurangi hama burung. Oke, oke. Itu. Kalau hama nang lain tuh? Takun tarus sidin nih. Iya, hama nang apa lagi? Tikus, tikus, tikus. Nah, tikus. Nah, tikus. Amun tahan tikus kada jua pang. Nah, sama aja berarti. Nah, kada Sama aja berarti. Sama aja berarti. Benih nang lain. Tetapi, nah, ada petani yang betanam, ada betanam beberapa macam varietas pada lahan yang sama. Nang Baroma ini tekurang serangannya. Oh. Serangan tikusnya tekurang. Kenapa kaya itu? Kenapa? Biasanya nang harum itu tikus ketuju banar. Biasanya. Oh, iya. Nah, sekali ininya kurang banar. Sekalinya jar petaninya, ulun Bu ai masuk ke lahannya situ nah jar. Ulun masuk belah. Sakit kepala ulun Bu ai mencium harumnya, harum banar jar. Oh. Oh. Harum nang maulah sakit kepala. Sakit kepala. Ih, harum banar. Nah, jadi kira-kira tikus kada suka jua. Oh. Selain itu pang, hama yang lain? Tuh ya ujar ti tahan hawar daun bakteri. Apa itu, Bu? Hawar daun bakteri itu sejenis penyakit. Nggih. Nah, yang nempel di daun, Nggih. maulah daun warnanya coklat. Oh, nggih. Kayak kalaras lah. Nggih. Ya, modelnya Karing itulah. Iya, Nggih. jadi karing. Itu. Mantap jua lah. Mantap banar. Nah. Ini pian sudah menjelaskan nih nang artinya bentuk fisik tanaman, Ya. Barasnya kayak apa, harum segala macam, keunggulan dan lain sebagainya. Terus tadi ditambah lagi lawan rasa nasi nang karau. Ya. Nah, itu sudah menjadi satu keunggulan tersendiri ya, Iya, kalau iya. di sisi selain apa namanya, mirip dengan beras lokal, Ya. dengan umurnya yang pendek. Nah, itu tadi. Nah, kemudian Bu lah, ini kan sudah berkisah pian Bu lah. Iya. Artinya mungkin pian sudah melakukan penelitian tentang pertanaman padi ini. Pian di mana Betanam. Betanamnya suah sudah? Nah, kami yang cukup luas sekitar 3 hektar itu ada betanam di daerah Barito Kuala. Barito Kuala lah. Ya, di Mandastana. Mandastana. Desa Karangbunga. Oh, daerah persawahan situ jua lah, ya, luas jua lah daerah itu. Sawah. Nah, hasilnya lumayan bagus itu. Mendekat sama dan bahkan lebih pada rata-ratanya. Rata-rata hasil Baroma berdasarkan penelitian bubuhan nang ahli padi teh. Itu 6,1 ton per hektar. Rata-ratanya. Hasil tertingginya 9 ton per hektar. Per hektar. Nah, Oh, lumayan. Ampun kita di Batola pakai ubinan sekitar 7. 7 ton per hektar. Iya. Hasil ubinan lah. Oh, artinya kalau di wilayah Kalimantan Selatan tuh bisa Bu lah. Bisa banar. Bisa banar ya Bisa lah, bisa banar. Bisa. Hasilnya pun lumayan. Lumayan. Oh. Nah, asal diharagu lah, diharagu lah, diharagu, jangan kada diharagu. Ngarannya padi unggul. Nah, amun tanam buang kada ada mau pang seitu. Padi unggul ini kan umur pendek lah, jadi harus pupuk segala macam lah. Iya, diharagu. Nah, pertanyaannya pulang kaya ini, Bu ai. Iya. Kalau misalnya tuh lah petani di Banjar nih handak betanam, di mana paungnya menukar? Pian anu betanam kah, Pak? Kada, Bu ai. Manakun nih. Manakun nih, bukan. Hanya teh handak betanam, mau lah kada. Pian bekisah ini bagus, ini kada, ini anu unggulnya di sini. Ya tertarik kaya ulun. Tenang saja. UPBS BPTP Kalsel ada. Ada lah. UPBS BPTP Kalsel. Nah, UPBS BPTP Kalsel. Kalau ada nang handak. Tapi kontaknya siapa? Kontak Bu Farina. Oh, ada ai, karena gampang kalau kita. Kontak Bu Farina. Biasanya ada stok benih kita tuh sudah kita Ada di web lo? Umumkan di website. Nah, di situ di website BPTP Kalsel itu kan Tinggal anu lah. Ya, link aja. Lihat aja berapa ton lagi tersisa di wadah kita, nah, di BPTP Kalsel ini. Kalau ini pang, Bu, misalnya pulang kayak ini. Ya. Kalau misalnya bubuhannya, bola kakawanan di Banjar nih, nah, petani di Banjar nih, Ya. handak batanam, Bu ai. Nah, handak batanam nih karena kan perlu bimbingan nih, kada asal tanam-tanam aja, ngarannya gin jurang urang hanyar. Iya, nah, kada kawa saitu saini kan. Iya, benar. Nah, kamana buhannya betakun? An, ahlinya ada haja. Oh. Siap. Ada maksud ulun kayak ini, kawa kah kena buhan pian membimbing kaitu nah. Kawa banar. Ah, ya itu. Jadi kan kada sakadar bepadah, oh ini bagus ini apa, tapi membawa bimbing-bimbingnya. Nah. Ai, bimbing. Tapi baiklah, mun Nggih. Sekadar bimbingan dari BPTP Kalsel aja. Nggih. Artinya waktu kita kada cukup banyak ke sana. Nah, dalam hal ini kita minta tolong PPL yang setempat aja. Oh ya, pasti. Jadi amun PPL-nya mendukung, Nggih. kita semangat. Oh iya, siap, artinya kalau PPL-nya kada mendukung atau anu, kayak apa kita hendak bergerak jua ya, Siap, siap, siap. Wah, bujur banar tuh, pas banar tuh. Iya. Nah, kemudian Bu lah hal lain lagi nah, Bu lah. Iya. Ulun nih, Bu ai, dasar membayangkan ini artinya kan Baroma ini potensi banar kaitu nah. Iya. Nah, ulun tangkap tadi lah hama penyakitnya tabagus. Tabagus tuh dalam artian bahwa serangannya takurang. Iya. Karena kalau tikus kan bisa terhindar. Kemudian jar pian tadi hawar daun bakteri, inya hamanya kada tapi banyak. Iya. Belas pang tahan lah, Bu? Nah, sementara itu kami semalam di sana, alhamdulillah tahan. Tahan, Bu lah. Tahan. Tapi ulun dedengaran nang hanyar tadi bubuhannya terkena. Terkena. Terkena, tapi bisa dikendalikan. Bisa dikendalikan. Berarti harus sering dimonitor. Dimonitor, dimonitor. Jangan sampai ditinggalakan. Iya. Nggih, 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 Bu. Nah, kemudian ini, Bu. Pian ada lo contohnya, Bu. Nyaman jua merasa-rasai, Bu ai. Nah, nasinya lawan iwaknya kenapa kan? Barang ai, Ma ai, pian nih. Keduanya aja. Adakah kayak itu nah? Amun handak kita ke warung kan. Kada, ulun handak melihat, Bu ai. Kalau pina kakawanan handak melihat jua. Ai. Sim salah bim. Ai, sulap kah? Kayak anu, Ada dan tidak ada. Kantong Doraemon nah. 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 Kita buka kah? Liatakan, liatakan dulu nah, Nah, liatakan dulu nah, liatakan dulu nah. Nah. Dalam. Oh. Ini berapa ukuran sekilo lah? Sekilo. Sekilo. Ini ukuran ini di Agrimat kita ada kalo lah bejual? Ada banar, Tagrinov. Tagrinov sekilo berapa sekilo nih, Bu? Sekilo ini 20.000. Oh, 20.000. Aja lawan pian lalu nah, aja 19.000 nah. Oh, 1.000. Kurang 1.000. Diskon 10.000. Manjuali jua kada membayar. Iya. Tapi yang jelas kita bisa merasai, Pak. Iya. Bahu barasnya kayak ini kan. Nah, sayangnya kada ada beras lokal kita. Oh, jadi kada ada membanding, Bu lah. Kada ada perbandingannya. Oh. Kayak unus, Bu lah. Langsing lah nah. Kayak unus, langsing banar. Oh, tapi mun dimasaki jadi bapanjang, Bu lah. Ah, kalau coba cium harum lo. Ah, ada gitu lo, lo mencium lo nah. Asal jangan kena covid aja, pian. Inggih, inggih, harum, Bu ai. Oh, harum. Harum, Bu ai. Tahan kada bapandan lagi nah. Kada usah bapandan ini. Oh, kada usah bapandanan lagi, Bu lah. Oh. Kada, bagus banar kayak itu nah. Jadi tadilah nang ulun tangkap tadi, ya, barasnya, nah, istilahnya bagus pulang nah kayak ini kan bentuknya kan. Nah, kemudian hasilnya di bas batanam tinggi jua kayak itu nah. Lumayan. Nah, lumayan artinya kan. Nah, sekarang ulun betakun, mun di pasaran payu lah, Bu? Ah, di pasar mungkin belum ada karena beras hanyar. Nggih. Iya, iya. Maksudnya ini varietas unggul baru, nggih, yang nggih, baru, nggih, maksudnya baru ada di wadah kita. Nggih, nggih. Paling hanya setahun ini kalau Nggih, nggih. Setahun lah. Nggih. Nah, kemungkinan belum ada di pasar untuk bentuk beras. Nah, mun handak dapat ke Agrimat kita aja. Oh. Agrimat kita banyak. Eh, bukan banyak, ada lah. Ada aja. Ah, ada aja, Bu lah. Nah, tapi petani di Batola sedang tanam. Biasanya buhannya menjual ke mana, Bu? Ada kah sudah Kemarin pasarnya? Itu ada yang mengambil langsung. Oh, ada. Oh, berarti yang mengambil ini paham lawan beras ini. Paham. Nah, sekarang ulun betakun, Bu, kalau misalnya nang petani pian bina tuh nah, Bu, nang sudah pian lajari betanam nang ini nah, Bu. Ya. Handak lagi lah betanam nang ini, Bu. Iya, betanam. Tahun ini betanam pulang. Betanam pulang. Kada menjarai, baik, kada. Jadi kada menjarai ini lah. Kada, kada menjarai. Ah, jadi boleh dikata nih kurang banihnya kira-kira lah. Kira-kira. Jaka ada banihnya betanam aja buhannya bebanyak lah. Oh, paungnya sedikitannya masih lah. Iya. Tapi kada mungkin ini dasar bungas nah, kayak siam. Lokal, iya. Kayak lokalan. Kayak lokal. Ada yang jadi penangkar jua lah, Bu, di sana? Ah, semalam itu kami julungi ke Balai Benih Dinas Batola. Dinas Batola. Iya, langsung Balai Embun Dinas Batola. Buhannya menangkarkan. Nah, Iya, menangkarkan. Insya Allah mereka menangkarkan. Nah, supaya banyak stoknya, Iya. Paungnya ya kalo. Iya. Heeh. Wih, mantap Bu lah. Nah, kemudian Bu lah, ini ada mungkin ini yang terakhir-terakhir Bu, ayo betakun. Tatakunan ya apa? Ya, nah. Kita nih hostnya siapa garang dulu? Ayo berdua jadi host nah, ada apa, Pak? Iya, gantian. Separuh saurang. Pian lah. Separuh saurang. Ulun nah tahu pian ini tang mana garang. Ulun Bu ai tatakunannya kayak ini, artinya kan lah, ini banih bagus. Ya. Dari segi pertumbuhan oke, kada ada masalah. Kemudian pasarnya pun ulun lihat bagus, Ya. kada ada masalah jua. Ya. Nah, kemudian kira-kira anu pang Bu, apa istilahnya tuh, kayak prosesnya nih nah, proses berkembangnya nih nah Bu, berkembangnya nih didukung Pemda kah, kemudian apa istilahnya, banyak dari apa, dari yang distributor mencari kah atau apakah, jadi potensi banar kita namun kita kembangkan dalam jumlah banyak. Sebenarnya ulun yakin ini berkembang, yakin sekali. Oh, yakin sekali. Yakin sekali karena bentuk beras dan rasanya, rasa nasinya tidak terlalu pulen. Oh. Nah, ulun yakin. Tapi kadang-kadang ada aja hambatan teh. Oh, ada aja lah. Nah, ada aja hambatannya. Nah, kita kada paham. Pengenalannya ini nah. Iya, kita kada paham di situ. Memasyarakatkannya ini. Iya. Iyalah, masyarakat pasti mencari. Nah, asal sudah tahu. Asal sudah tahu pasti mencari. Tahu lah. Pasti mencari. Karena ini aja kan sudah banyak yang bertakun-takun lah. Banyak mesan. Iya. Tapi kita kada tahu hambatan ini itunya. Ya lah. Namanya pemasaran teh. Amun di pasar kita kada tahu lagi kisahnya. Ya. Nah. Tapi kalau yang jelas ini potensial Bu lah. Potensial banar. Potensial banar lah. Ya, mengganti varietas-varietas lama seperti herang dan lainnya itu nah. Inggih, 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 inggih. Potensial banar nih. Sip, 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 sip. Oke, oke, itu sudah ya kalau Ya, ulun cukup pang sudah tatakunan. Iya. Kada ini lagi, kada kabur lagi terkait lawan Baroma itu nah. Karena kan ternyata ada varietas nang harum anunya, apa ya, banihnya, pada saat di pertanaman atau kalau sudah dikatam kena, kemudian barasnya pun kayak siam gitu nah. Dimasak jadi bapanjang dan anu, dan rasanya nyaman kan, nah, sesuai lawan selera orang Banjar. Kira-kira kayak itulah. Iya, pas banar. Nah, mun kayak itu kita tutup ai. Nah, untuk menutup acara ini, pian aja gin nutupnya nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sekali kepada para penonton yang telah mengikuti acara Balepotan edisi kedua ini. Ya. Nah, jadi pada kesempatan ini kami terima kasih banyak lawan Ibu Rina DN. Iya. Nah, dan beliau ini adalah salah satu peneliti yang banyak berkecimpung terkait dengan varietas Baroma. Nah, ini adalah varietas yang insya Allah bisa berkembang dengan baik dan mudah-mudahan jadi salah satu varietas andalan untuk di daerah Kalimantan. Nah, kalaupun nanti bubuhan pian handak mencari varietas ini, silahkan datang ke BPTP Kalimantan Selatan. UPBS. Wah, di unit UPBS-nya, karena di unit UPBS-nya insya Allah banihnya tersedia. Kalau handak mencek, buka link anu website BPTP, di situ sudah ada stok benihnya berapa jumlahnya. Iya. Tinggal pian mencari aja benih apa nang handak pian perlukan. Insya Allah pertanaman pian jadi baik dan masyarakat pertanian Kalimantan Selatan menjadi lebih makmur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.